Hruaitu kan Pathian hmaisa min thiang thangṭhat ko seh. Nan zapi cungah Bawipa thluachuahnak thar in tlung ko seh. Chun ni caan hi nai lawm maw ti usih law au ko kai lawm kan ti lai. Au thawng dah na nun ti usih law Jesuh thawng in Pathian thawng ka nung ko ti lai. Au thawng dah na dam ti usih law Jesuh thawng in Bawipa Pathian thawng in ka dam kan ti ko lai. Hika ka rat khawhnak hi aho thawng dah kan rat khawh? Ka rat khawh ti a hal usih law Bawipa thawng kan ti ko lai. Asiahcun Bawipa cu zeitindah na thangṭhat lai ti usih law kan ruat men hnga. Ruah hau hrimhrim lo Bawipa hi thangṭhat conglawmh mi kan ti si. Hallelujah. Keimah ka nun a ka tlin lo zia cu hla kan sa le a caang hna kha a dih cang rua ti bantuk ngai ka ruah cu su le lam cu Bawipa thangṭhat nun hi ka nun am lo ti hi a lang mi si. Cucaah kan nunnak hi biatak deuh in tuak hna usih. Kan nunnak hi biatak deuh in sawsiam hna usih. Bawipa thawng in a nungmi kan si caah Bawipa mi fale si i zuam hna usih. Tuchun tuchun ah mission kong he pehtlai in biachimnak caan ka neih caah lawmhnak tampi ka nei. Hi kan nunnak ah atu kan chim bantuk kan hrampi cu Bawipa a si i ka chawng ka rel bantuk le hla sak kan sak bantuk te khan kannih cu Khrih Pa Pathian chungah Khrih chungah a ummi kan si i ka uar ka chim zungzal mi cu Alpha le Omega chungah ummi kan si. Ka ti zeicahtiah Jesuh nih kei cu Alpha le Omega ka si a ti bantukin cu chungah a ummi kan si caah zeidah timi caan ah amah thawng ummi kan si bantukin amah vel chung ummi kan si bantukin kan nunnak ah Bawipa caah kan nun ve i a sunlawi ve ding kan si caah cucu nincan mission kong kan timi zong hi biapi bik in kan ruat hna awkah an chim ka duhmi a si. Cun tuchun ah Mission Sunday, Mission Day ti mission kong chim ding si tikah hin mission ni taktak cu si theng rua lo maw? A chim ka duhmi cu kha si ti si ahcun mission a biapitnak hi Rick Warren nih a chimmi cu mission timi nih hin mission timi na nunnak ah um si cun na nun an sersiamtu le na nun kha man an neihtertu a si lai ti. Cu bantuk cun Khrihfabu kan timi zong hi mission ah khan usa kan pek i kan nun kan pek i kan sining piah kan tar ngan pin kar kan hlan khawh a si ahcun kannih zong hi hika Korea ram ah CMC Church a dirnak zong hi man nei taktak si ve hnga ti kha chim tuan duh ta mi a si. Cathiang kan van rel ta lai. Lamkaltu pakul 24 hi Bawipa Jesuh nih a ka fialmi rian Pathian velngeihnak thawngṭha chim hi ka lim khawh paoh ahcun ka nunnak hi cu zeihmanh ah ka rel lo. A cathiang Bawipa nih thangchuan ah kan pekpiak ko seh. An nunnak ah man a nei bikmi cu a thawngṭha biachimnak i nun hman a si. Mission ca rianṭuan i nun hman a si ti hi kan nunnak ah target bantuk i ngeih si lo ti hi van chim ta ka duhmi a si. Mission kan ruah tik paoh ah hin hawi hlan ah kan van ruah dingmi cu kan Bawipa Pathian nih vawlei ah mission rian a van ṭuannak hi kan nun ah nganpi in kan ruah hmasa a herh fawn. Pa Pathian nih vawlei mi lakah mission rian ṭuan a hau ti kha a rak theihmi a si bantuk tein ahohmanh vawlei ah dotlami, a felmi, a tlingmi an um lo caah tilak ah tindah si ne lai ti tikah cun anih nih a fapa Jesuh Khrih lila tu khan vawlei ah mission rian a van ṭuan i vawlei mi vialte nih khamhnak kan hmuhnak hnga ca ding ah Vawlei mi vialte nih hell in kan luat khawhnak ca ding ah a Fapa Jesuh Khrih lila kha a kan pek i vailam ah a thihter i thawhṭhannak zong nei in amah sin a kirter i cu thawng cun vawlei mi vialte hna nih nunnak tling kan rak hmuhnak a si. Cucaah cun a hmasa bik ah mission kong kan ruah tik poah Pa Pathian nih vawlei ah mission caah ai peknak hi kan ruah hau. Anih nih cun vawlei serciami lakah a simi ah khan a duh paoh rian hei ṭuan awk si hmanh sehlaw vawlei ah rianṭuannak a tlamtling ding i a hmuhmi pakhat hmanh um lo caah amah chung lila in fapa pakhat te a ngeihmi te kha vawlei ah a kan pek i rian a rak ṭuan timi hi kan nunnak ah kan ruah herhmi a si. Cucaah cun cu a fapa lila nih cun zeitindah vawlei ah rianṭuan timi a nunnak ah amah lila in bia kan chimh ruah ṭhanmi a um vemi um ṭhan fawn. Cucu zeitindah a si ti si ahcun Matthai sorry Johan thawngṭha a ngan pakul he 21 ah nan cungah daihnak um ko seh. Ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Zeidah ti? Kan nu kan zati kan theih kan zati. Va kal law miphun vialte kha ka zultu ka ser hna u. Sermi thilri vialte hna cungah ka thawngṭha ka chim u. Tuchun ni caan ah hi bia thawngṭha kan chim tikah mission lei ah kan chim tikah kan nunnak nih hi bia hi a common ter awk a si. Nifatin te Pathian bia cu a nungmi si bantukin kan nun ah nunter i a tak in a dirpi kan sining kha kan biapi cia. Jesuh nih bia rian a kan khinh ve mi kha biapi cia. Hihi biatak deuh in ruah a herhmi a si. Jesuh nih a chim ṭhanmi cu kei cu ka pa nih a ka fialmi rian tlamtlinh hi ka duh bikmi rawl thaw a si. Pa Pathian nih a fialmi cu vawlei mi vialte hna caah thih ding a si. Thihnak in ding a si. I mi vialte khamhnak kha vailam ah ser ding a si. Thihnak bak. A har tuk hmanhsehlaw Jesuh nih cun ka Pa nih a ka fialmi rian hi tlamtling hrimhrim hi ka rian a si a ti caah kha tlamtlinnak kha anih nih ai zuam bak ve. Cucaah Jesuh nih nihin caan ah rian a kan fial ve tikah hin kan nunnak ah biatak in kan nun hi kan khih ve a si. Na nun man nei ding a si ve, kan nun man nei ding a si ve ti kha a herh hrimhrim. Zeicah ti si ahcun man ngei ding in kan nih hi Khrih thisen in tlanhmi le Khrih tlanhnak a hngalmi kan si caah cu nun man ngei ding hrimhrim cu kan nun a kan ti hna. Cun nangmah nunnak ah kanmah nunnak ah hin Zeitin ti lai kan nun ah hin kanmah lawng hi kanmah kawk lawng kan ruat kho mi hna. Khi ruahnak kha lungthin ṭha deuh le thil tinak kan neih khawhnak hnga tiah khan io dingmi thil nangmah lei kap zoh lo Bawipa lei kap zoh te khin ruahnak na nei ding zong ka duh fawn. Judson nih a innchung te ai ṭialmi cu zei a si ti a si. Zei zeitindah aw thil lianngan bik zeitindah a tlun lai tiah kai ruahchan bikmi cu Pa Pathian sin in si. Pathian sinah ra lengmangmi dirhmun kha kan nun a nunnak a rak tuah. Cun a van pe ṭhan rihmi cu zeidah si ti cun thil lianngan tuahnak ca dingah siselaw ka timi cu Bawipa ca hin a si thotho. Thil lianngan amah sin in hmuh ding le thil lianngan tuah ding hi amah ca tuah ding ai timmi a si. Judson nih ruat hmanh u, a nunnak zeitluk dah kan ram caah a pek i a thih hmanh ah khoika dah a thih kha rili kiang in a thi. Cun kan nun ah hin biatak tein sining hi kan sining te hi man nei kho ding hrim kan ti lai. Bawipa Jesuh Khrih nih rian a kan rian a kan fialmi ka pa nih ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna a timi hi man nei ngai in tuchun ni caan hin an chim ko. Cun Paul nih zeitindah a ti ve ṭhan rih ti si ahcun a nunnak ah hin amah ta sinak kha lawng ruat lo. Aw Bawipa nih a rian hi fialmi ti kha fakpi na ruah ve caah Rom cakuat dalkhatnak cang hei na cun zeitindah ti si cun miphun vialte hna sinah leiba ka ngei. A nunnak ah a rian ai thei. Hallelujah. A nunnak ah a rian ai thei. A leiba lian bik i ai ruahmi cu miphun vialte kan si. A fim mi si hna seh, a fim lomi si hna seh, cathiam mi si hna seh, cathiam lomi hna si hna seh, an lakah thawngṭha ka chim. Khakha ka rian lian ngan bik, leiba ngan bik kai mi si. Nihin ah Korea ram kan hung phak tikah zeitindah kan lungput le kan ruah ning si nai tinhmi khi zeidah a si? Inn cawk zong nai tim ko lai. Motor cawk zong nai tim ko lai. Lei cawk zong nai tim ko lai. Mah nak in a ngan deuh mi nang le kei kal lo cu hodah kal lai? Minung lungthin hi Pathian nih a kan fial ko na in kan hngalh ti kan hngalh ko na in a taktak ah cu ahcun kan dir khawh lo caah Prophet hmang in Isaiah hmang zeidah a rak lang? Ahodah ka fial lai Bawipa? Fial awk hngal bak lo. Bawipa prophet hmang ai phuang. Ahodah ka thawngṭha chimtu dah ka lamkaltu ka fial ne lai ti? Aho fial ding lai? Na ni caan ah ruat hmanh nangmah na ṭuan na keimah ka ṭuan na hodah ṭuan lai? Thawngṭha kan timi thil minung kan nunnak hi man nei seh ti na duh ahcun khakha biatak deuh lianngan bik na dirpi. Na chungkhar na dirpi lai. Mah chungkhar kong chim hi tlamtlin lo he a nun le nunnak khat tein chim ka duh cu ka fanu Muanpui ka fanu pa cu a hme tein mission kong rak chim tawn a lungthin um peng. Hi mission ca ka pa hi ti a naihmi poah khon lai mission ca ti peng. Tanghra tanghra mi laksawng a hmuh le zeithla tuah mission ca a pek ve re. Cu ka ruat i pa khat si Pathian nih a kha lungthin te a lungthin a ngan bik a chia ko si cun zeitluk dah ka ti le kei zong ka hei lawmhpi ve. Nihin ah keimah thi ding ah cun ka tlamtlin hoi lo zia ka kai hmu. Le ni ni caan ah ka tlamtling lo ka tlamtling lo vawlei kan si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih chale nan kan tuah ṭhan hi. Kan nunnak ah hin leiba lian bik in ai ruah dingmi ruat hmanh. Paul nih leiba lian bik a ruah cang ahcun kan lo um kho lomi cu zeitluk ram hna dah kal i zeitluk ṭihnung lam dah kal i zeitluk ni milian ngan hna zongah zeitluk dah ṭih lo bang ralṭha tak bia chim i zeitluk dah a tem a tuar i a nunnak kha kan nunnak hin Paul dirhmun van ruat hna usih. Nihin ni caan ah nang le kei nih cutiang dirhmun cu phan hna usih law kan nunnak hin zeitindah mission hi rian kan ṭuan lai timi hi tak in ruat hna usih. Thil vialte cu a hmun lai lo, a hmun ding pakhat te cu thlarau tha ti si. Hallelujah. Zawn thong ṭha ngan hlei nga he le ruat chim cu Jesuh nih kha keimah nan A hmun dingmi thei tampi in va tlan ti ka fial hna. A hmun ding thei hi thlarau thei hna lo. Vawlei thei timi hi thei ṭha ṭha timi zikhe ta caan caan saupi kan chiah khawh ti sihmanhsehlaw a hmun kho lo. A rawk tho tho. Thei thlarau thei tlai lawngmang hi a hmun hi thei a si. Minung nih kan tlaimi fa kan nei phun fapa kan nei hna zawn thawngtha dar thumnak a chim ko hnga. Minung nih cun kan pawimi hna, kan hrinmi hna cu minung fa kan si ko cu. Sihmanhsehlaw thlarau kan timi thlarau kan hrin awk a si timi kha thlarau theitlai chimmi si. Hallelujah. Cucaah cun cu thil te cu tuchun ah hna si. Kan nunnak nih zeidah biapi awk biapi lian bik in a chia lai. A donghnak bik ah hon chim ka duhmi cu kan nunnak hi man nei taktak um khawh ve nak ca ding ahcun kan a chir lo ding Pathian rian si. Tlawmpal te pek kan timi zong a sunlawi zia donghnak kan chim ka duhmi cu ka hon hlan i ka dirhmun cu mission rian a si ve caah kha thlarau tlau teinak ah zeitluk dah zeitluk dah phaisa tlawmte zong a herh timi. Minung pahra minung panga nan hmuh cang si ahcun zeikhom si law thla ka cam lai kan thawk colh ko lai i pawl pawl kha sia kan hmuh cang hna tin dah si lai Bawipa o kan ot ko lai ti Bawipa kha an ot cang lai hi Pathian a ṭha ve mah cu ngai tuang mi tlawmte zeimaw te mi nuhmei fara nih zeimaw tete kha an van putmi tete tlawmpal tete kha zei bantuk dah ai chuak. Minung panga te camping kan van tuah hna tikah cun khan nih khan thlarau kha an zate in tu minung panga minung panga lak hna pathum hna kha biatak tein Pathian dawtnak an hngal i cucu tipil kan pek khawh lai zumtu hi an cang kho cu. Mah cu zei ruang dah a si? Chimtu phuangtu ti na um hmanhsehlaw khat le khat phaisa ti ka rak tlawmpal te rak pek. Ka nun ah hin zeidah a um ti sin ka ruat tawnmi cu ka donghnak ka timi ka pe than lai. Joksam hi tak te na pe le voikhat kal ah minung pahra thin lo ahcun kal si lo. Minung pahra kal i a tuah pin ah minung zeizat nih dah zeizat khi dah nih dah phaisa khan hi ti ma ti ka tuah. Kan ram ah kan nun ah a hung au lengmang mi an ka chim lengmang mi mission rak rian tuan hrat kan ti cu Kawl Kawl zong siseh lo kam ah Kawl lo zong seh ramui dah ummi pawl nih mi an nei le khem an vun ka chim lengmang cu. Mah cun tlawmpal phaisa ka kuat khawh i an tha nuam le an tuah phot a si cun thlarau tlau tlaih lo ti um lo tu ti sila a awl tukmi zong kha va lo hnga mu. Sihmanhsehlaw phaisa mi kan kuat mi hna nih khin a lak na kir bal hrimhrim lo. Phaisa khana nih khan minung pahra nih an kal mi na tuah pi na zat hme ti timi ka van tuah. Khi ka hmun ah khin thlarau tlau an va tlai ṭung maw? An va cawng. Nei gong tala. Jesuh zum tala. Kha bantuk tete kan cawmi kha chim kha ka soi hna si lo zeitluk dah kan ram dawt ka pungsan nang sai mu ka chim duhmi cu kha nih an kalmi nih khan a tuah pian nih kha phaisa te kha zong kha khana pawl ah khan a kuat van thu kho si ma cu Christmas thawng khan zeizat dah an tlaih lai atu zong ah kha pawl kan van pe hna silo kan tuah tak zeizat dah an tlaih lai timi ka to atu hin kan nun nih a hmuh ti ko cu phaisa um lo kan tuah kho lo cu. Cucaah cun chim ka duhmi cu na nun ah nihin caan na pekmi, nihin caan mission hi ka hmun ah kan hmai hmuhmi hi a sunglawi tuk. Leiba lianpi ngei ti paoh tuan hna usih. Na leiba kha cham lo nung kho hrim lai lo. Cham ding hrimhrim kha na ningzak lai tuan ah pek hrim nai zuam ko la. Kei zong ka si ve. Nangmah bantuk cu bantuk cun Paul nih ti bantuk tein miphun kip ah ti aw kan ram ca lawng ka lei cu cucaah cun khakha leiba nih ti hna sih. Kan nun hi man nei si kho ding Paul nih khakha a chim bantukin kan nun ah hin man nei i chir lo ding bak cu Pathian rian tuan zumhnak mission rian tuan thlarau tla te sinak hi si bantukin cun ka kan hngalh thiam nakhnga Bawipa thar in ka chuan kan pek ko seh. Amen.